Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin liɛŋ kä ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi gɔaa mi dee kɔn liŋ rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, ta̱a̱ dan ɛn ci ji̱ UN la UNMISS. Cikɛ rɔ̱diɛn rialikä jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ dee kɛ na gaŋ kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ ko̱r tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Jɛn da̱a̱n go̱rɛ banɛ nyuak kä jɛn lɛr ɛmɛ kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn South Sudan kɛɛliw kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ thilɛ mal. Ɛnɔ, kä nɛy tin kɔn ti lo̱k mal ɛ kumɛ Kiir Mayardit ce̱t kɛ mëë cia ŋa̱c ɛn ɣöö ci nɛy tin kɔn tin te rɛy wec kä Nasir la Nuäär tin te rɛy wec kä Nasir ci kɛn ciötdɛ nɔ no̱o̱ŋ ɛ unified force. Ɛnɔ, duundɛ ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ jɛ lo̱k, ci Kiir Mayardit cɛ jiök naan ɣöö thilɛ mi cɔal unified force. Ɛnɔ, bi wä ni SSPDF ɛ jɛn ba deploy kiɛ jɛn ba naŋ rɛy wec kä Nasir kɛnɛ mɛ wa ɛ jɛn ɛ daan ɛn yɛr South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kä mi ji̱ ram mi la bi ni ciaŋ kä Nuer Online TV channel tɛth lɔcdɛ kɛ ji̱ lo̱ŋ go̱o̱rɛ nɔ ji̱n bi car bi ja kueŋ piny kɛ kɔr kä mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Ɛnɔ bi duɔ̱ɔ̱r bi ja gɔ̱ri kɛ thok dan dɔ̱ŋ dit gɔ̱r kɛ jɛ cɛ kɛ thok English kiɛ thok Naath. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kuɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan cɛ ben kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ruac mi go̱r liɛŋ ɛlɔ̱ŋ kɔn nɛy diaal dee kɛn cɛrkɛn dee kɛn kɛ mat thi̱n, cɛ mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn rɛy wec kä South Sudan thilɛ mal. So ɛn gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ mi rili ɛnɔ ɛn ɣöö rili tämɛ dɔ̱ŋ thil gua̱a̱th dee rɔɔdɛ bar thi̱n mi ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci ji̱n dec kiɛ dɔ̱ŋ thil gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee ri rɔɔdɛ gaŋ kɛ jɛ. Lɛr ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn ɛ jak nɛy diaal kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee kɛn ɛ ŋa̱c kiɛ dɔ̱ŋ ca jɛ ŋa̱c bä mi daan lɛr rɔɔdɛ duundɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä jɛ kuɛn yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. UNMISS ca moc kɛ dec mi ro̱ŋ ɛn tämɛ. Ni kɛ cäŋ ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir kɛ kɔr ni̱ni ti tɔt cu ji̱ UN, ji̱ United Nation cu kɛn ɛ guic ɛn ɣöö ɛn Kiir Mayardit go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ wec South Sudan bɛ jɛ dhil däk ɛnɔ. Kɛ ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ ɣɔr rialikä before ɛ kɛn ko̱r kɛn ni tuɔɔk ta̱a̱ ëëdan ëë guic kɛ jɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ UN ni mëë cɛ dec cɛ jɛ jak. Kiɛ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ca nɛn ɣöö tuɔɔk ko̱ri kä Western Equatoria kɛnɛ Western Bahr el Ghazal. Duundɛ ɣöö kɛn guäth ɛ ti nɛ guic kɛn ɛn ɣöö kɛ minor cikɛ ko̱r di̱t wänɛ ɛnɔ. Ala guäth tin kɔn in bɛc bɛc ɛ Greater Upper Nile State ala dhɔrdan ti Nuäär thil rɛy wi̱c kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ, Luŋcuk kɛnɛ wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn wänɛ kä Mayom kä Akobo. So guäth kɔn in kulɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ tin ca guic ɛn ɣöö mi cikɛ kɛc dee South Sudan derɛ luc ko̱o̱r ɛ nyɔk. Kɔn Kiir Mayardit la lɔcdɛ la jiɛthɛ mi ca nɛɛkɛ ca kɛ näk. Yɔ mi näk ɛn Nuääri yɔ ci lɔcdɛ cɛ bi jiath thilɛ ko̱r mi la lɛɛlɛ. Ce̱tkɛ mëë cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö cɛ Nuäär cɛ kɛ näk kɛ rɛy nhial bo̱o̱k ɛn a kɛ kɛm kɔl kɛɛl kɛnɛ ji̱ Uganda tëë kɔn tëë cikɛ mat. Ɛn ɛmɔ mi lät Kiir. So Kiir Mayardit mi näk ɛn Nuääri thilɛ mi la riɛk kä jɛ. But mi ca nɛɛkɛ ca kɛ kulɛ näk ciɛ dee na dee kɛ retaliate kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ ala self defense la̱t kɛ Nuääri. Ci Kiir Mayardit cɛ jaak go̱r nɔ dee Nuääri dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ. Kä jɛn dan la̱t kɛ ja̱ŋ diaal ɛn tämɛ ɛ kɛn Nuääri a na̱k kɛn yɛ cuarɛ fight back. So nɔmɔ thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱n ɛn self defense mi ca ka̱m nɛy diaal ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ ɣöö mi dee puɔ̱nydɛ dee jɛ näk ɣöö dee rɔɔdɛ ji̱ gaŋ kä jɛ. So kɛn Nuääri dɛp kɛn ikɛ kɛ ɣöö ben na dhɔriɛn gua̱a̱rdan tekɛ thi̱n kuak la bi näk thi̱n. So nɛmɛni jɛn dan ɛn tuɔɔk kɛ jɛn dan ɛ ŋa̱c kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ riɛkdan ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir ɛ jɛn ci wä rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw ɔ. Cɛ South Sudan cɛ jɛ jiɛc nhial ɛnɔ. Gua̱a̱th ëëdan mëë lɛ kɛn ɛ ciöt. La lɛr ciɛ Nuääri kɛ wi̱i̱ kiɛ thilɛ kɛ luɔt kiɛ thilɛ mi lɛ thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. But mëë ci Nuääri yikɛ ciöt kɛ ca jɛ lo̱k ɛ jɛn Kiir Mayardit kɛ la ɣɔn kɛnɛ na cɛ mi ŋäc yɛn ɛnɔ Kiir la ɣɔn ɛ Nuääri mi bi Nuääri bikɛ biɛt kiɛ bikɛ teti. Kɛ ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ kɛ rɛy wec kä Nasir ɛnɔ. Cia nɛn ci South Sudan cɛ wak kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ yor nhial. Kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö Nuääri gul kɛn tëk, Nuääri kɛn kɛ li̱w, Nuääri gul kɛn tekɛ nɛy ti ŋäc ɛn ɣöö Kiir Mayardit wëë jiäk kiɛ ŋäc kɛn ɛn ɣöö kumɛ South Sudan ci kumɛ mi gɔaa ɛ kumɛ mi lät la tribalist. Kua jɛ lead ram mi tribalist cɛ go̱o̱r ɔ mat ɛ nɛy diaal. So kɛ nɛy diaal kɔn kɛn all these 64 tribe ni kɔn rɛy wec kä South Sudan cuc kɛn duundɛ ɣöö thilɛ kɛ jɔw. But jɔw jɛn ca ku liŋ ɛn tämɛ rɛy wec kä Nasir kɛ Ulaŋ kɛ Luŋcuk. So kɛn diaal ti mɛn go̱o̱rɛ bɛ nyuak a yɛ kɛɛl ce̱tkɛ mi cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ. Rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca ci dec ni UN ala dec ni UN diaal ca kɛ naŋ rɛy wec ɛn tämɛ kä Juba kä kɛmni diaal ɛn kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan kɛ go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö kɛn bi kɛn nɛy tin kɔn tin te kä kɛmni bi kɛn ɛ gaŋ kɛ ɣöö ci kɛn ɛ nɛn ɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r mi di̱i̱t mi tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ɛ kɛn ci mëëdan ci tuɔɔk kɛ 2013 kɛ 2016 cɛ dee gua̱n ɣöö dee rɔɔdɛ nyɔk. But kɛn thilɛ kɛ choice. Kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir Mayardit go̱o̱r ni ŋu, ni ko̱r go̱o̱r ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk. So jɛn da̱a̱n a tuɔɔk nɔnɔ. Ɛn UN bä mi bia kulɛ ŋa̱c ɛ la kɛm cikɛ Nuäär kärɔ̱diɛn te thi̱n ɔ, tekɛ thi̱n mɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. Ti juɔ̱ɔ̱r ji̱ Equatoria tekɛ thi̱n. Kɛn do̱r diaal rɛy wi̱c kä South Sudan kakä kɛmni. Kɛ ŋa̱t tuɔɔk nɔmɔ ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö cɛ go̱r nɔ tëë mal mi dee ben. Okay. Ɛn täämɛ ci kɛn dec mi di̱i̱t la̱th lät ɛn nɔmɔ ca ruac mi gɔaa kɛ ɣöö ba tëk gan kɛnɛ män kɛ nɛy diaal kɔn tin te gua̱th ɛmɔ ba kɛ yi̱ gaŋ. Nɛy ti kɔn tin te kä kɛm. Ba kɛ yi̱ gaŋ kɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn ti ci rialikä ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ näk. So nɔmɔ dee a gua̱a̱n ɣöö dee yɛn a ŋa̱c kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ta̱a̱ ci kɛn rialikä jɛ, ta̱a̱ mi nyuɔ̱n ɣöö dee kɛn Nuääri dee kɛn kɛ näk in good number, kiɛ ta̱a̱ dan in dɔ̱ŋ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö ci kɛn a go̱r ɛn ɣöö dee Nuääri dee kɛ tëk. So nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn a ŋa̱c kɛ ta̱a̱ dan in bi lääri bi kɛn kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ dan dee naar gaŋ kɛ jɛ. So mi ji̱ ram jadid kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak a naath kɔ̱kiɛn. Bat nyɔk ji̱ kä lɛr rɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.